Iyi ni Mutsi Champion TV, TV ikorana vya hafi n'ikigo Disara. Turi mu kigo Disara, muganga ariko aragorora abana, ari ku rutonde rw'uko hagenda haza umuvyeyi umwe umwe, hanyuma akamugira ivyigwa, akamwereka ingene umwana ashobora kugororwa ari mu rugo iwabo. Mw'uno mwanya turiko n'umuvyeyi yaje kugororesha umwana, kandi ni n'umuvyeyi mushasha mu kigo Disara. Twagomba tumusabe atwidondora amazina yiwe. Mama, mwitwa gute? Amazina yanje nitwa Nduwayezu Violette. Nduwayezu Violette, musanzwe muba hehe? Dusanzwe tuba mavuko yacu tuva i Muramvya, intara Muramvya, komine Rutegama. Muno mwanya ariko muba mu ntara ya Cibitoke? Ariko muri uno mwanya turi ngaha mu ntara ya Cibitoke. I Buganda. I Buganda. Yego. Uwo mwana wanje mbega amazina yiwe yitwa gute? Uyu mwana amazina yiwe yitwa Irakoze Aruvana Yeye. Afise imyaka ingahe? Afise imyaka 2. Imyaka 2. Turabona ko yuko ni umwana ubona ko afise uburwayi. Mbega ubwo bumuga bwiwe yarabuvukanye, bwamufashe gute? En fait, ubwo bumuga bwiwe yarabuvukanye. Avuka ameze gute? Yavutse césarienne, mu mwana urabona ko byari kubona ko avuka neza, kuko yari afite ubumuga bukomeye cyane. Ahubwo mbere byagiye uko akura byagiye birahera, kuko akivuka yari umwana ateye ubwoba rwose, nanjye yaranteye ubwoba. Yari ameze gute? Akivukaho izosi nta uko ameze, uko aho n'ibitenge, izosi ho ryari ritumye, kandi n'amaboko yari ino, ari ino uko ameze uko, amaboko nawe yaratumye ino, ubu nabwo budugije hejuru mu kirere. None hagiye kuba ihinduka gute? Bagufashije iki? Byagenze gute kugira ngo agere aho ageze ubu? Ku baganga naragiye nkimuvyara, kuko namuvyariye i Bujumbura, kuko ari nari nakoreshereje ibipimo, ndamuvyarira kwa mu Gihosha kwa Ezekiel. Ndamuvyaye barambwira ati: "Burya uvyaye umwana, avyaye umwana mugaye, uzoraba umukurikirane." Bigenze uko, nca mbanza ndaduga i Muramvya, ndaja ku ivuriro riri hafi i Muramvya iwacu muri komine Kiganda, ndamutwara. Barambara ati: "Ibi ntavyo dushoboye." Baca baranyandikira urukaratasi, ndamutwara i Bubanza ngo ku bazungu, ku bashinwa. Ndamutwaye baramugirira contrôle, baramugirira radio, baramucishije muri échographie, baramuraba ingene ameze, ariko ntacyo bamfashije. Bambajije gusa ngo: "Umugabo wawe musangiye amaraso?" ngo "Canke ni musaza wawe?" Nta bindi bamfashije. Baciye bampa izo radio, baravuga ati: "Taha uzoraba ivuriro riri hafi, urabe ico bogufasha." Hama nca ndataha. Bigenze uko, nca ngenda kuri Saint Kizito. Ngiye kuri Saint Kizito naho nyene ntacyo bamfashije. Baramuravye umwana, bambwira ati: "Umwana kumugorora twomugorora, ariko kuko yari afise ikindi kibazo cyo mu magara, kuko ntari mu kibanza cayo." Barambara ati: "Banza uhige umuganga wo kumukurikirana aho muri ayo magara, kugira ngo bikunde natwe tuzomugorore nawe ubuzima bwe buriko buratembera neza, kuko ahari ikibazo kirekire." Naho ndagenda muri Roi Khaled, ndahiga umuganga, mbanza ndamubura. Ndagenda muri hôpital militaire, ndamubura nyene. Ndazunguruka mu mavuriro, ndamubura. Haciye indwi 2, nsubira muri Roi Khaled, umuganga nca ndamuronka. Arambara ati: "Umwana ntivyokunda ko ndamwopera." Ati: "Ahubwo reka ndaguhe nimero zanje, uzompiganira kwiza imyaka 2, kuko aha ngo bisaba ko tubanza kumupima mu mutwe, tugapima mu mutima, kugira tubanze tumwopere angana nkuko yumva ntivyokunda." Rero muri ico gihe naciye ntaha, ntaco bamfashije, naho nyene naciye ntaha. None ubu imyaka 2 ntirakwiye? Ubu iyo myaka 2 baguhaye uwo mwana ntirakwiye? Oya, imyaka 2 bampaye iracaburamwo amezi, ntabwo irakwira. Utegekanya ko rero iyo myaka 2 niyashira uzoca umujana kugira bamwopere? Urumva nararavye kumwopera, ariko bisaba amahera menshi. Urumva uburyo, urumva barayimbwiye kandi barambariye amahera byosaba ko ari amahera menshi Byosaba amahera cane. angahe? Barakubwiye? Oya, ntavyo bambara, ariko bambariye ati n'imiburiburi nogenda nitegekanije mfise ngo nk'500,000. Mbanza ndiyumvira ati: "Ayo mahera yose, reka mbanze ngende, mbanze kwanza nicare, kuko ayo mahera ni menshi cyane, nta n'uburyo mbona afise." Nca mbanza ndataha muhira. None ubu nta bantu uravyigana ukavuga ati: "Jewe yamara umwana banciye amafaranga angana uku n'uku," mu muryango canke inshuti, abagenzi, ati wowe yaronka utamwo guterereza hakiri kare? Ndabona vyiganira, ndabona baterereje bose bamparira ngo ntayo nyene. Urumva uburyo ntihatari uburyo. Reka twifashishe muganga nawe. Muganga turabona ko ari mu gikorwa cyo kugora, ko tumusabe yegeye no gato kugira ngo tubandanye tuyaga. Muganga, nkuko turiko turabikora, duhejeje kuyaga n'umuvyeyi w'uwo mbe mwavuze yitwa gute? Umwana Umwana yitwa Alvana Yeri. Alvan Nayer. Umuvyeyi aje kutuganirira, muganga wavyumvise nawe, mu gikorwa co kugorora umwana. Yatubwiye ko umwana wiwe yavutse barinze ku kumubaga, ibyo twita mu Kirundi ni kumubaga, ngira nuko nyene. Aje kutuganirira ingene umwana yafashwe n'ingene umwana ubu ngo amerewe. Mbega muravye, mwovuga iki ku bwawe bwiwe n'ibyo umuvyeyi aje kuvuga? Ubwo bumuga bwarashitseho. Mu misanzwe ubumuga nyamukuru bwiye bw'umwana bamwita umu IMC quadriplégique. Quadriplégique, c'est-à-dire quatre membres. Hanyuma ikindi kigeretse ko ya trouble associé nguma mvuga, umwana yaragize absence ya testicule. Testicule ntiziri mu kibanza aho zatezwa kuba, zaraduze ino ruguru. Bisaba rero ko nawe nyene bamugirira opération bakazikurayo. Uravye ngaha urabibona ko ata testicule ziyo zihari. Urabona ko agasexe konyene, mugabo testicule ataziriyo. Bisaba rero yuko abagira neza bogira ico bakoze kuno mwana kugira ngo bamubagishe. Urabona ko ngaha havyimbye, barashobora kuca bazikura, bakaca bazimanura, zikaja mu kibanza cazo. Kandi ibyo birafasha, ugasanga umwana arakomeye kujya abandi bakomeye, mu gihe mugabo bazikuyeyo bakazimanura. Mbe bishitse nk'ubu ntashobore kuja kwivuza aho ngaho mu magara, niyihe ngaruka bigira? Ingaruka ya mbere yoyo, umwana ntakomera. Ingaruka ya Umubiri wose canke mu magara? Mu magara ntashobora gukomera. Hanyuma ingaruka ya kabiri, hajya ahantu turi tuya testicule haguma hashushe. Hanyuma hashushe tuca tuza turayonga gushika aho tuzozimangana twose, yego. Uriko uramugorora, uriko umugorora wisunze iki? Ufise irihe hangiro? Umuvyeyi uri kumwigisha iki? Wifuza, uretse ubwo burwayi bw'amagara, ubundi burwara nabwo afise? Murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo twebwe turavye hari icyo bita spasticité, yaciye adadarara kubera za ngorane zagiye zifata ahantu hose hari amakonyero. Ni ukuvuga rero twebwe turiko dufasha umwana kugira ngo umwana ashobore kwicara, ashobore kwavura, ashobore guhagarara, nubwo mbona bizofata igihe kirekire kuko afise ubumuga bw'ubuprofo mu bijanye n'ama muscles, mu bijanye n'imitsi. Imitsi yiwe iradadaraye cyane. Idadaraye rero cyane, bifata igihe kirekire kugira ngo ibyo byose ndababwiye, kwicara, kwagura, gutambuka, kugendagenda, uzosanga bifashe umwanya muremure. Rero ihangiro ryacu ni uko twobanza kuranda iyo mitsi tukayorosha. Hama twamara kuyorosha, uko koroha, umwana akicara. Yamara kwicara, bikaca bifasha umuvyeyi kutama amuteruye. Yego. Mu buryo ubona yoba akeneye nk'ubu mu mibereho yiwe, naho ataragira kugororwa urugeze rwo kuja kugira ngo abashe kumubaga mu magara, nibiki ubona nk'umuvyeyi yoba akeneye kugira ngo babashe kubimunganira? Icya mbere coco ni uko ico kwihutirwa, umwana yobanza akashirwa muri rendez-vous umudokiteri yamuhaye mu gihe kwiza iyo myaka 2. Hama akaca arondera umudokiteri, akaca amugira ico gikorwa co kumubaga muri ayo magara. Hanyuma testicule ziwe bakazimanura zikaja mu kibanza. Hanyuma biraryoshe ko umwana bomugirira izindi traitement, kumuvuza ibi bya kiné, ari uko umwana yagize iki, yabanje kubagwa, agasubizwa mu ntuze, mu nzira ziwe zino testicule. Icya kabiri naco, umwana arakeneye udutebe two kwicaramwo kugira ngo abe stable. Umwana arakeneye kuvuzwa izi za kiné, akazigirirwa cyane. Hanyuma ukaca usanga rero umuvyeyi asabwa gukoresha cyane, nimba ataburyo afise, abagira neza bakamufasha, bakamugurira izo ntebe, ako gatebe ko kwicaramwo. Hanyuma umwana akaca abandanya na traitement, mugabo aronse nyene yicara. Iyi ni Mutsi Champion TV. Mutsi Champion TV, mu majambo make, mu Kirundi gitahuritse, ni ijwi ry'abantu basanzwe bagendana ubumuga. Tubasabe abantu bariko barumviriza ibiganiro byacu, murumva dufise abana benshi mu kigo Disara bakeneye novuga burya butebe, bakeneye aho baryama heza mu ngo zabo. Ni byinshi baba bakeneye. Tubasabe ko yuko mwogira icyo mugiye murakora ku miryango iba ifise ingorane bene izi. Tunga dushimira muganga n'umuvyeyi yemeye kutwakira kugira ngo aduhe ikiganiro, tubwire neza amakuru y'uno mwana. Nizera ko yuko nitwasura ubutaha koko tuzongera kandi tukayaga byisanzuye, kandi na cyane cyane twonga tubibutsa ko yuko uyu mwana afise rendez-vous yo kuja kubagwa kwije imyaka 2. Muri iyo myaka 2 ga mama, bavuze ngo haburamwo amezi angahe? Muri myaka 2, urumva afise umwaka n'amezi 3. Bivuze ngo haracabura amezi 7. Haracabura amezi. Bisaba rero ugume witeguye kubwo buryo kugira ngo imyaka 2 igeze uzoce girane, uzoce ugende. Natwe rero tuzogushikana ijwi ryawe kure, ariko nawe ubandanye utereza mu nshuti n'ababanyi bose. Ariko twizera ko yuko agatebe koko n'akana n'uburyamo uzobironka bigushitsako. Turagushimiye rwose.